Theology man napi gupkhiatna thu tawh kituak lo cih bang a om thei ding hiam? A theology man napi gupkhiatna thu tawh kituak kei cih mate, tua pen ei mi sung bang a bel kam zat khat a zong kinei thei kik e. Ahi hi. A theology man mah hi ven, gupkhiatna tawh kituak kei. Theology man mah hi ven, a nuntakna tawh kituak kei cih bel om maw. Tua zong a thu a man thei ding ahi a, i up dan a kinungta i ciangah a thu a man pen um lo cihna bel hi in cin. Theology man, nuntakna man lo om thei lua. Tua hi leh theology man mah hi ven, gupkhiatna tawh kituak diam cih tawh kisai om thei mah diam? In hih tengah a theology i cih ciang bang ciang huamsak i hiam cih tawh kisai pen dingin ka um hi. Theology i cihna sungah Pasian thu le Pasian tawh a kinahvuah khempeuh i thu hoihtakah i sinna hi a, a diakdiakin Lai Siangtho i hong hilh teng i sinna ahih manin ah, a huam a gen i hih leh theology man napi gupkhiatna thu tawh kituak lo cih pen a om thei ngei ding hi lo hi. Ahi zong theology i cih ciangin tua theology i cih sungah a bakbak a, a kisehkhiate, gentehna in ah Jesu thu, Pa Pasian thu, pawlpi thu, hun nunung thu cih dan, tua dan a a bakbak a kisehte a gen i hih leh bel tua bel a tawmkhat a kibang lo bel om thei mah ding hi. Gentehna in ah, theology a bakbak a kisehte lakah systematic theology i cih bang a huam in ah a paipi in 10 khawng in ah kikhen hi. In tuate lakah vantung mite thu bang khat a, a pa ahi hi. Vantung mite, dawite. In Lai Siangtho sungah hong lahna ciang om a, hong lah khol loh zong mihing in a tuahkhak tampi tak om. Tua hi in ah, a tua tawh kisai lian i muhna a man kei phial zongin ah, gupkhiatna thu tawh kisai ah i muhna man mahmah thei ding hi. Gentehna in vantung mi pen tua dan, tua dan hi in ah, vantung mi a khial vantung mi le a khial lo vantung mi om hi. Tua a khial lo vantung mite nidang ciang khial thei kha lai ding hi khawng ci to in ah, upmawh gen to lehang Lai Siangtho in hong hilh lo zong man khol kei le kilawm zaw ci ni. Ahi hang tua a man loh hangah gupkhiatna thu ah a upna man mahmah thei. Ahih kei leh thu khat ah gentehna in ah, pawlpi tawh kisai a updan man het lo ci ni. Pawlpi i cih pen tanglai pek pan a kipan to hi a, pawlpi i cih pen Khazih pumpi cih bang hi se lo in ah, kipawlna khat hi, ci-a a mu khinkhian ziau te adingin ci leng tua thu lian ah a theology man lo. Ahi hanga gupkhiatna thu tawh kisai ah Lai Siangtho hong hilh bangah a up a le a theology man hong suak ve maw? Gupkhiatna tawh kituak hong suak ve. A theology man lo, gupkhiatna tawh kituak. Tua hi in ah a tawpna bang gen nuam hiam cih leh, a paipi teng ci ni, essential teng maw? Lai Siangtho sungah kician takah hong lah teng, tua khempeuh bel a taktakin bel a kizomto dildial dimdiam hi in, sikkol dana a kipehto dimdiam hi in ah, khat laikhiat theih taktak zong om khol lo ci ni. Tua a paipi teng man lopi in gupkhiatna cih bel om thei lo ding. Gentehna in ah, Jesu Khazih pen Pasian Tapa taktak, ahih kei leh Pasian taktak ahihna a um lote in ah gupkhiatna pen a ngah theih nading uh thu om lo. Bang hang, gupkhiatna Jesu min bek tawh piang thei ven. Jesu Pasian hi a, ahihna i up kei leh Pasian Tapa khat bek a neihsun hong sawl ahih lam, ei tang dingah hong si a, kivui a, thokik ahihna i up kei leh tua a um lo pa ding bek gupkhiatna cih bang om thei zenzen lo hi. Ahi hangin ah, a langkhat lamah, a theology man ci ni, Jesu Khazih Pasian ta hi cih um ci ni, a theology man. Ahi zongin ah, gupkhiatna tawh kituak lo cih teh, Jesu Khazih in bel hong gum zo khol kei, hua tengah teh pawlkhat bel gum zo khol kei vente aw, ahih kei leh gum nuam kei vente aw, kei bel hong gum in, kei pianthakna bel Jesu Khazih hangin, ahi hang huate bel gum nuam in um keng ci lehang bel i theology gupkhiatna tawh kituak nawn lo bel hong hi kei ve maw, Lai Siangtho i hong hilh gupkhiatna tawh kituak nawn lo. Tua hi in tua lian ah bel theology man napi gupkhiatna tawh kituak lo cih bel hong om thei ve maw. ama muhdan, mi pawlkhat in gentehna in ah Kawlte Jesu in ah gum kei, Pasian in ah vantung gam tungsak kente a ci tangke khawng om ci ni. Tua upna bang i neih zenzen leh, i theology ci ni, Jesu Khazih kei tangah hong si cih ciang i upna man kha mah ding. Ahi hang amau a ding a si hiam cih tawh kisai, i up nawn kei a leh i upna pen, a theology pen a man lo, a gupkhiatna tawh kisai pen a man lo hong suak kik maw. Tua hi in ah, den a i gen mah bangin ah, a paipi Lai Siangtho a siangtak a hong hilh teng bel a kizom hi a, khat man in khat man lo cih bang om thei ding hi lo hi. Ahi zongin Lai Siangtho sungah a kitel lian lo, a siang lo, ci ni, ei muhna pan a siang lo pawlkhat, major doctrine zong ahi khol lo mah, a nengneng pawlkhat bel, en man i sak hangin ah, gupkhiatna tawh kituak i lo i sak zong om kha thei ding ci ni. Tua hi in a nengnengte ah bel kibat lohna om thei, ahi hang a paipite ah bel kibat loh a phamawh ding hi ci-in ah hih dotna tua bangin ah dawng ni. Topa'n tanciat ding hong hisak ta hen.